Angtong Ingti Kathar lapen arisangho atum pen pherangke amei kangni. Vosik niphai 17, 2026 arni Kanch Resort asai hem along APHLC klem barim anparta lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen arisangho atum pen pherangke amei kepha. Pherangke amei kephapon atheke kedamtang Vosik niphai 3, 2026 arni Angtong Ingti aphan APHLC rat chari asong pen kesorpon aputhaksi lamthe chepaklangponlo. Lamthe chepaklangpon atengke alangliphan ke pasun thek bonta J I Kathar amethang kechokche ke chepasun haihe. Athe kedamtang apor ahut ri che-op chomsi seme kedenglo. Pini pen ke ilitum angbong chipu chejong nangnelo pu. Bonta Hamren Constituency Committee inut banghini klembang atum pen pherangke amei kepado ahut MAC party ticket pilongle pu akoi nangkevan atum aphan ke ingsai thekthe. Non neli PGR VGR alamthe aputhak KAAC pen kachingvai along kachetongdun abangke nangsorplot. Lasi neliphan nangkelang un-e pensi nangkesor puta akoi pipon. Sonsi non kevangji arni rat chari asong akimi new political party amahang pathekponvekpo. Anparta resignation kachipiji atum anta resignation chipinon pusi Angtong Ingti Kathar abarim APHLC lamjai sarpo ahin pen ningjeponthu. News Desk Report, P News 7. Angse, pini pherangke amei kepha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum song klem raprap, chesong raprap akorte atum ahin pen nelitum aphan ning aklongsi pen kachoro kardom pajir-iklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chinibetlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong tonglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorplot pu labangso alo theklong rulo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suri pilo. La labangso expulsion mate kesorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak, aning kiphung lapuson ta dolo. Seta ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglelelang ahokpet abangke. Ke non non ke social media akai ko basa non nanglo thot dan lo. La sorplot pen, nangsorplot pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethek sitame rat aphan paklang longlo pulo tangte, laso angbong kachemai akenangsot dokok. Rat atum koposonsi kematha ma, koposonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mepun me-et pen, a-ok aphan mepun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangchetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lam keklang theplo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum un-e dei rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahei alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abang ke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulotangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pute nelitum ahin pen voithuji. Setame pini abang ke nelitum ahin pen ke lapu-an alam pudamdelo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningri. La jongdamlo pulotangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok katok kethe pen an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abang ke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkok si itum klemrap pen nangpo angthek abang ke chepatanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo setame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklang. Nga abang iri si ot chom, ining isi ingthin isi klem nang. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pet abang lalo. Party a-discipline alam si vanglo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dunde det nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pet la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli setame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonde alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi laso arni ta ningje dak. Athe ni abang klardak. Laso aphi kopilo nangman abang ke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang pu ke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke Hamren a-constituency arlo abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke deng tungte, lapen anpar tame Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok bok. Lahai pisun na pisun tuklo ajak atum abang ke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinang ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke deng tungte pu kosonsi laso press conference ke biatlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning ingsampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut-chok amat, kadokave aphan hanghui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si ketoi. Hamren a constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting rong. Te neli kipu angtung abangke laso a press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum 19 arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nangji-lo pu alam klarelo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu oso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abangke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak la, song angbong chakak kachikhinde, song angbong kengchar theng lason padoji thelak la pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Dak ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningje dak ning. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot ingthuthu do ke. Lasi neli pu heta puelo. Ha 2022 alam pen pudam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangpeman sudetlo. Laso answer komatlo pipo ke. Komatlo aron karkan cheng ke ante. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithu pakchot ta kalilang, aphi abangke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke District a President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke arpu kepek, arpu kebat ke heno pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chini unde, Vice President chini unde, neli spokesperson ta chini unde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abangke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin la kehangkong abanglo ke ante. Non kopi apotlo te song along arpu kepek along ke arju pon dordedet, chingvai pon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abangke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen padamlok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningje dunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok, laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J I Kathar amatsi lake arkan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abangke alanglisi Hamren along abangke lason alam ki nangpeklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang ke sorplo nanglang aphrangsi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abangke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abangke labangso asong pen nangsoplot. Pi apotlo, song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abangke nangsorplotlo. Ante song along ining isi donang, ingthin isi klemnang pudet pen alangli lapuson pachehangthujo abangke hala ke ne choklo bante. Pini apap chilin si nangtok. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kachetok along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alo nangpiphitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abangke PGR kachesongdundet apotsi sorplotlo. Laisi lo. Te la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam rat achatai along ingthutdak amat monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo ante lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje, halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron talo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo, ave dak ke. Neliphan anvet dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abangke kachesong along kedun, inut abangke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. Akeng achartheng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum saidet noi. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat achatai along kevan pu lasi chokche pute nanglitum saidet noi. Rat arideng si lake utai kok. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo, seta kehai nangji anatthu kali, aphi-ong nangkon-ong, aphi-ong nangkon-ong, non abangke inut aphan expel plot, inut aphan sorplot. Lasonsi non abangke chirui-etlo. Si non abangke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum an abangke arpu pen chi-o melo. Arpu pen chi-o melo mate resign melo pu abangke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anparke nanglitum kesang dam nangji adim kachesong achatai abangke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. He pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen nelitum along kangvaitang hini kethom dolo, nelitum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem rapet atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi nelitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethe me ason etu pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethek kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klem rapet atum aphan sorplot tangho. Komatne aphan ke BJP RSS pu koi, Bongo Sena pu koi long amat ha aphi-ong aning pa-oi ong amat ha sorplot be doiplot pu abang keklem lelo. Nelitum ahin pen a politics ke la-an pen lo. Kachiningri a politics. Kachiningri. rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetudun nangji pu akachiningri a-politics si nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a-politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a-politics abangsi itum ahin pen abangke klemponpo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abangke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke dei, lasi non pen ta than peklardakpo, mo labangso chatai along pen komatne abangke neli pen nangchepamepiklo apotsi hala aphansi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno dak apotsi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ithe alam abangke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, hala helo song along a-leader lo. Ason kaprek nelitum langle. Komatne aperi langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abangke lahai kelinji atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem kle nangsi keheno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo itum ahin pen non ephan keklemji abangke. Lasi nelitum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo, non pherangke korte atum pen karjuji alam ke dolang pulote nelitum ahin pen. Thinang arju-iklang. Amo nangli pulo, tarik 3 arni kachingvai jutdet pen aphisi nangliphan nang expel plotlo pulo mati dei. Oh, kresir ke. Helo, helo. Lapen labangso kachingvai along ke nanglitum kachingvai ta je Karbi Anglong arat atum longle phelang jok nangji pusi kachingvai. Anke APHLC atum ta longle phelang jok nangji pusi abatai batai la chesonglo. Nanglitum kachingvai along ke mate alanglitum longle phelang jok nangji pule kachesong kalidet ma, nangli ahin pen laso alamthe kopilo pupo ke? Neli ketheklong alam lo hedi. Non kedobom atum akhei longri aphan chinghon he pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati dei, aphar dolang neli theklong ke. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu kamatha do pu asonte, do pu asonte, det longri aphan kachesong atum along ke khangkhe dunde detji apotlo. Ho-or si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsai se aphrang aphrang, sor se aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu kematha-i apotlo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sangji atum sang-oi. Sita nelitum ke lak pima matha lai klemvek pu abang lo non alam ke. Pulo tangte rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abang ke, ko-an ma kenangji abang ke, hala an abang ke ledamde chetlang pusi neli puji. Dolo avepin pu kalilo, athe ledamde chetlang. Athe nanglitum abang ke rat aning ke-oi pen anparte nanglitum la methang kamathatang alam si lasi thelang pusi nangtum sor plotlo kente. Rat aning ke-oi ke lake pe-oi nang. Ta nelitum pima mathatang lasi dokthipji pusi nangtum matharong lo kente. Lasi det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen Central Committee along a Secretary Rongphar Sangho, alangli ta social media along aning duk chepaklanglo. Alangli ta nanglitum along nang join dunji pu kopine lamthe abang nang, lamthe isi abang nangchipi ma? Non amat abang nelitum kachingvai patepte lang. Lapen nelitum chatai ta paklang kedalang apotsi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam lason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam abang klardaklo. Ongdung atum abang ke haladak le dosi do pakejoilo. Athe keklem kedam hala aning aling tai pen aning aklong pen ajakong ke ave-etlo. Athe aning ingsamse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai, aklong chechar thailo. Amatsi non abang ke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abangke ladak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo, labang neli than dak theklo. Lapen anparta me mo nelitum ahin pen ning kethe paklang pon thek, lapen alangtum akithir atovar paklang pon thek pulo tangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo. Lapen adunthu nelitum ahin pen Karbi Anglong arat kedo-an aphan kachiningri kangtung dolang. Kachiningri kangtung alam abang lahelo. Ongdung atum abangke lapuson lapuson alam ke nangklangrok le, komane komane aphan sot tot le pu laso aning chipe-oi pen komane komane abangke BJP along dunjui atum ta dolo. Lapen non kedunji pu kachesik atum ta dokoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo, don atum rat atum BJP along kedunji pu kachesik atum an sitame non nangtum ning nangtum chebai ra BJP along kedundedetji aphan si itum ahin pen abang chiningrilo, lapen itum chatai kimi paklangji pu muhet ningjelo, labangso chatai along nangchetodunji aphan si nangtum ahin pen chiningrilo. Neli a constituency tin, a homosti tin along arat aphan si chiningrilo. Atheke BJP along kele pen le det longri khei kejok pu asonte ilitum kadokave ta si dopetpo. Non ta det longri kethirthedet, det longri kesung dokoksi non ta kachesong-ilo. Lasi haladak kele abangke non ko-an ma kesung sung sumuchotpo lake. Jo lasi nelitum ahin pen abang chiningrilo. Nanglitum la kedunji pu non kachingkrak dak kachesik atum tame ning chebai thura, kedundedetji aphan le nangtum matha thunon pusi chiningrilo. La ithelo lapen tumi tumi dik het, lapen laso angbong BJP along keduntang atum an sitame nanglitum matha munthi thu pamera. Hala nangtum koson ma kecheng pen kachesong aning angthin kedo, halaso aning angthin abang nangtum puthot chevan thunoi pusi itum ahin pen chiningri ingtung. Simon na pulo kachiningri politics itum ke. Adon tin abangphutin aphan itum kachiningri pen lok si non ephrang adamji. Labangso akachesong chatai abang itum puthot pangtang thusi itum det longri abang chari pame nangji, lahelo chiningri abang.